Jibang Lisami Gitanchli Hansepi, Aprangsi Birda Tepi Arjuikta. Usuka song pen wolong koma jialong veterinary DVO ki claim ke dam ke chokche aputhak kache song ponsi Assam Chief Minister aphan panongsi ADC Arideng Pinpur aloke pajir Singhason angkang APHRC Board Committee ke seng bang sohut BJP pen bang phokebraner kep lapen Congress pen bang ner ke batum song pen che oponsi APHRC asong along chepa ogdun Puthot manja police atum kache roktok ajoini lak ingkoi sose brown sugar arakia hormu kenepdun long West Karbi Anglong BJP angbong kache tonte alam kang bob akhir kang tang Tumpreng BJP asai hemalong Yuwa Morcha tumpen kecheng siamai kang ni Pini United Student Union of Karbi Anglong mate thihekpen usuka atumpen wolong komajia long Karbi Anglong ar lokedo Animal Husbandry and Veterinary Department along DVO anghoi kang ni bom non amta Karbi Anglong Autonomous Council kachari mate tim Karbi Anglong atum kechokche theklong lok aphita kelang dingke Karbi Anglong Autonomous Council kachari Veterinary Department EM Torendra Brahmo si adai do binong lapen aphong EM MAC CEM aphat pinpur alo pidat aphita Karbi Anglong pen katerek redet ke manghume mepu athe PN pensi pini bolongkom aji Higher Secondary School pen bangsuri sose armu atum chejeng ponsi bokolia rongsopi ke hang par omplupsi Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal aphan panongsi ADC Arideng pinpur alo pajirdam pusi Chunbang Jintu Hazarika pen Maipu Bibison Teron Usuka Central Committee atum pen Pachinipon News Desk Report News Fast Karbi Anglong 20 Nong Singhason MAC constituency angkang Manja Rongbang Hidi polling center ke parlo Nong 2 Jari Teron Serlongri Sing Terangarong along APHRC board committee ke Sengamayalong JI Kathar RTD IAS APHRC Amaipu Lamjai Sarpo Angtong Ingti Kathar Rajas Tiso lapen Deuri Teron Manja Atum Chetong Dunsi RD Dojot pen board committee Seng Pontanglo lapen labangso amayalong BJP klembang pubang piatum amithanga song pen che uponsi bang phokebra nerkep lapen Indian National Congress pen bang nerkep atum APHRC asong along hoor pidun si laan sose siksedol ajakong horang cepa pharang duntu Jari Teron arong dak mass joining program dolo pini bang koan lo neho na dun pini kadoi bang phokebra ke thom BJP pen lok Manja pen Dilip Hanse News Fast Karbi Anglong National Highway 36 Dimapur Atowar along Pini Porphahini Rachi Timapur Manja PSOC Jitu Muni Deka Kejalin Naka checking Pukiri Kakuruk Dunbom Aporahut Imphal pen kewang ihu matrak aphan 3 me ke dokok ajok khangdun cheklo lapen sabon ahom arlu hom ingkoi rapho brown sugar pu araki ahormu nepdun longlo bangso araki ahormu hitia longke lak ingkoi an ador doji pusi pachini kachin nepchek Muhammad Samsul Hok Asopo Alamia thongkebra troksi sokir bhita koya kochi PS barpeta asor Arideng pen nepdun long cheklo lapen labangso asai long DSP headquarter madamta cherap cheto dunsi NDPS ek Arona Tengpen White Manja PS case number under section 40/2021 C 22/C 29 Alamki Pabon Ponlo Lapen Prabjin pen Kacherabdun Abangphu Kedoan Atuma Phanta Ingnanglong Edji Pusi Manja Osi Jitu Muni Deka Ahin pen News Fast Karbi Anglong Aphan Birtanang Pali Manja pen Dilip Hanse News Fast Karbi Anglong Wolongkom Ajialong Jirko NGO Tumpen Chepatir Piponsi Pini Global Hand Washing Day Sankur Ahitialong Talon Pon Bangso Katalon Along Bokolia Osi Manjit Terang Aluhiaman pen Chetong Dun Sonsi Jirko NGO Bidisar The Beswar Singnar Atum Chetong Dun si RDP Dun Bangso Along Aluhi pen Lam ke jaike Kaiketa Ingthir Jirnangji lapen Iri ko anma Kachar sa laan lo akeme puta aluhe atum pen Jaipon News Desk Report News Fast Karbi Anglong
Bithung Rengthama constituency arlo kedo kolonga lapen Karbirong sopi nongwan adak kedamatowar repairing lapen maintenance pensi klemponlo seta klem det api ningkan isi ta soselo towar akung kangram su ingnam paceman thurong bonta piniarnianta PWD department asai kamatum langding non apor moniratum labangso towar kachehelata kaphere meme asonsi nangmanlo Laswa Jok KSA Hamren District Committee Organizing Chunbang Sarthe Ronghang Pen Sodak Pen PWD Department Aphan Pin Rempon Lapen Prabjin Pen Klempon Pe Pulote Sodak Pen Chesongji Puta Ningje Laso Hut Kolonga KSA Branch Maipu Rajan Ronghang Lapen Bijoy Ronghang Atum Chetongdun Dongka Mukam Pen Komol Kathar News Fast Karbi Anglong BJP BJYM Atum Pen Tumpreng BJP Asai Hemalong Kecheng Siamai Kang Nipon BJYM West Karbi Anglong District Committee Amaipu Proton Rongpi Pen Maichari Ponsi Alohiaman Pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Lapen MLA Dr. Mansing Rongpi Karbi Anglong Autonomous Council EM MAC Lapen BJYM Klembang Phubang Phiatum Chetongdun Lasomai Long Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Lam Kejaike Non West Karbi Anglong Arlotame Two Line Atowar Pitame Nanglepo Lapen Lasonsi Non Eprang Kebangji Arni Angbong Anke Towar Kilele Ahawar Anta Selampon Labji Puta Mayalong Chechakpon Kaching Thoras Aike Kiklempon Ingtonte Athe Karbi Anglong Arat Atum Aprangsi Akenang Sotke Towar Henlo Lasi Towar Kimi Edji Aphanke Klempon Rapet Lunang Lapen Tim Karbi Anglong Aphan Setame Radatu Nang Cherap Nang Chetodun Nangji Lalote Kiun I Ason Thangta Ave Lasi Bangso asai ki klemponji along rad akang hon lapen kaceto tame kenang sot puta mayalong CM Tuliram Ronghang Pen ningje pon state promoter উপর কিছুমান এজেন্ডা আছে কাৰ্যসূচী আছে এই কাৰ্যসূচী ৰূপায়ণ কৰিবৰ কাৰণে আজি প্ৰত্যেক ডিষ্ট্ৰিক্ট অল আসাম অকল ইয়াত কাৰ্বি আংলং নহয় অল আসামতে যিটো মিটিং আজি কৰিছে আৰু দলৰ যিবিলাকৰ দায়িত্ব থকা তেওঁলোকক মাতা হৈছে আজি আৰু দলৰ সম্পৰ্কে আলাপ আলোচনা কৰি আগন্তুক বিধানসভা ইলেকশ্যন আহি আছে এই এছেম্বলি ইলেকশ্যনত ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টিৰ কাৰ্বি আংলং চাৰিটা চিটত জিকা চাৰ্জত এই গোটেইখিনি আলোচনা কৰা হৈছে Jengkha Pen Povitro Kathar Lapen Rajan Ronghang News Fast Karbi Anglong Atumi 20 Nong Sarupathar constituency ke Parlo Japralangso Kudam English High School along Kiri Coaching Room Asong Amai Lapen KAS NAS Atum Pen Cepatir Pi Ponsi Rongaso Atum Aphan Chokam Amu Anat Am Sose Kaching Thorpon Bom Ji Aphan Pura Longhong Kipang Reng Kachu E Kachu Somnang Ji Aron Anparta Microfinance Aputhak Klardak Pen Thanpon Labang So KKP along Somor Sen Manager Assam Gramin Vikas Bank Lapen Arya Sanghua Tum Pensi Labang So KKP La Sohut Bang Pokep Sose Sai Chutiki Abang Pubang Fiatum Cetong Dunsi Penang Ana Bidi Sore Cho Endun Long Lopusi Pini Perang Ke Kahumri Damahut Kiri Pocerai Komasong Achun Bang Atum Nang Pachini Dun Saphapani Pen Sarbinong Timung News Fast Karbi Anglong KSA Hamren Regional Committee Atum Pen Ningkan Esek Pen Annual Get Together Meet Amai Thai Apsir Alang Sunalong Padupon La Somaya Long Aluhi Pen Kacetong Dun KSA Central Committee Kongchun Bang Thang Sing Timung Lapen Central Executive Committee George Timung Atum Pen Cetong Dun La Soki Non Kebangji Ansose Karbilo Charlie Asong Kepang Tang Thujia Puthak Cethan Cemung Pon La Soki Thang Sing Timung Pen News Fast Karbi Anglong Perang Kepen Karju Konahut Ketang Dun Ke Pen Dipati Pipon get together a program dong nili tu Central Committee pendak West Karbi Anglong Thai Apsir picnic spot dong nili tundak upali lo nili tundak nili upali pen telong lo je Karbi Anglong araje abolon napu anak kimi especially West Karbi Anglong non nili tundak kada Thai Apsir podin lasi labangso Thai Apsir waterfall lan se kelang me laso Thai Apsir waterfall jong sili tu pirthea dang long pati thang tek long te bola bangso hawar pirthea dang pen tourist tum dak to buri jipan bor ipik athiri tum lango dak thengpam dak purity bang dok piglang dak unchu mong bang so theklong lasi la bangso a waterfall la pen la bangso hawar
ke paching turji fan tourism pen labang so hawa long mesen awar sai pithegi fan jong se autonomous council non kachari bom ke hai ram long ang itu chief executive member lapen tourism department in charge ke hai lungsing teron pen labang so thai apsir waterfall along jong si alang itum facility mokhapi aprang sike chengsi towar mesen atowar jong dak pithek lapen mesen atowar det kali dak garden na mokha dak selam thek lapen dak roof adventure mokha dak selam thek pongke labang so adim isi adventurous event lapen natural exploration adim nang manji atidak lapon sidak inglong lang roy lang jeng ke lang mi litum dak nang kele beta mang tu biason kasi itu tu siam kiram longhang lapen lungsing teron tourism in charge alang litum dak prabjin pen non labang so hawar paching khurji fan especially labang so waterfall non koson si modify pen attractive kaselam jima alang litum long laso aja kongdo Dongka Mukampen Komol Kathar News Fast Karbi Anglong. Non malam sofan bertain ton sinem. Come one, come all. Langli TVS Motors opposite of Tarlangso Main Gate, Difu Manja Road, Karbi Anglong, Assam. For the first time in Difu, a new showroom of TVS Motors. All type of scooty and bike will be available here, including all spare parts and accessories are also available here. Also, servicing facility and showroom finance are also available here. For more details, please contact 6000492143 or 8472039605. Bertakan ton pen nang cirui thulo. West Karbi Anglong arlo BJP asong ang bong kache tonte alam kang bo bahir intang bom tanglo Kopili constituency pencheng si Amreng constituency lapen non ke Amreng constituency along an nang choteran bom tanglo Suren be lapen MNC atu Amina BJP ararapan aning kapang samthek ke lapen West Karbi Anglong BJP maipu apan aning ke dogde ajok non ke Amina atumang bong si khurchu dudlo Bangso along pen non amat Amreng constituency along ahir intang nailo BJP asong arlo kachi tonte pen kang bob ami angtang local MAC Rina Terang Pilapen BJP maipu rodi brongha atuma aning kang samsi alang itum kiklem kidam aning kachi thekave lapen BJP pen kikraya ratum thurpra bangso pi Agustin Hanse abang kapinang anabang pu atuma phan sunglok pen latum ke BJP kalipu akoi pilo bangso penajok Amreng arlo BJP asongja mate ST morcha bangpu Surenbe ex-BDC chairman Biren Singh Ingti lapen Jensing Teron ex-BDC member atu Pherangkia Mayalong Phathu pen MAC Rina Terang Pilapen Agustin Hanse atuma phan kichok chi alam arbok thu hublo Pherangkia Mayalong kopisi aningjema arjusina Nili Kopli Amreng long ni kontensi pensi halasud mondol yes secretary aproman lahelo lapen nili kat active member lake pagni lo active member non an pen acu kedam tang anta prang aslip pak seka portal tum kini ne bon lake tum active member lo lahelo lapen BJP सरकार के bang pota bang सरकार atum song atum nangka mat hapen ajok Amreng ba iltum BP सरकार bang ceng pen ke VDC chairman nili hello ben singkathar asila an ka chini ne pomoni dong si BJP kali plontala kunada monit akosin kumalo BP akam ge lem de khelo lagi la hello niltum puye bangke lasili tum bangke BJP aphan chim suduk chinghon pik lasi kalili kang langkar boktap bangke nilitum kroy tekhe BJP bange lapen nilitum parti kupima arona peng pensin nilitum dambak parti puthak nilitum arkan ke lapan arkan nahi man peng kai tapi tarina terang pia bang niliphan contractor bill nang people percentage ang thono alang liphan nili percentage tangka ke thondam hat dipu alang li non kidobama kotarong sinili thondam Afiga ninge to kape abil na pia khedala afiga kopilo CM chode MP Horen Singh besi chode terong samhu lahlu na pia khedat pu kumar lo ke chola ke sita MP sarphanda ni al arjulo tangka thana pipe CM sarphanda ni arjulo
no jabi pe la ke rina si chuda an ke kopilo nili phan gi bitu bang ke la phan ke boycott pusi nili phan bi stanley non anta BJP kam si claim bom piniar ni anta BJP si nili claim bom la pen nili congress am claim bata konat man nili congress ki mar dung konat man ni phan ga welcome nang litum thaglong bata aproman patro nang pino la sila agostin an se son adui number real leadership polote alang li ke mo siksak ji alang li phan ki puja son pote alang phir me son dopik alang li choklem kam stanin non nan tamila alang li la so ateng ben se ninge ching ton te polote angkung ka prek dam thuji ni litu la sinon rina terang pi posang chiwoi popo am hang mi du man chiwoi ap teng chiwoi no agostin han se hiloi bok pole ne ka phiri yem ni dali alang pen BJP ke ni tum du rapper lu a receiver lu la si agostin han se ne phan congress long si claim puke ko dak mane congress long ke mars long adim nang pe klang nang theng pe klang ne li ke VDC member ta claim bom la सबका साथ सबका विकास को पिलोन देके दो dak thang ta ve ile tum all Karbi Anglong 26 constituencies pen ile tum orang la kithoma constituency MSC constituency people of problem to ko laya join elo rat phan ka ching hon pon tek thek alang aning ke hanga munit phan pon po bai ni bang thong bang plia aning hang dok an pon po ajak maning dok de pon pe Teron News All Karbi Sonsi Anglong. Pinya berta lan si pajullo domain thakme kardom.